Good morning. Bore da. Bore da. Bore da. Bore da. Good afternoon. Prynhawn da. Prynhawn da. Prynhawn da. Prynhawn da. Prynhawn da. Thanks. You're welcome. Diolch. Croeso. Diolch. Croeso. Diolch. Croeso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Where is Llangollen? Lle mae Llangollen? Lle mae Llangollen? Lle mae Llangollen? I don't drink coffee. Dwi ddim yn yfed coffi. Dwi ddim yn yfed coffi. Dwi ddim yn yfed coffi. I drank whiskey. Nes I yfed whisky. Nes I yfed whisky. Nes I yfed whisky. I am not playing cards. Or, I don't play cards. Dwi ddim yn chwarae cardiau. Dwi ddim yn chwarae cardiau. Dwi ddim yn chwarae cardiau. Dolly Jelly was cold. Oedd Dolgellau yn oer. Oedd Dolgellau yn oer. Oedd Dolgellau yn oer. I have eaten everything. Dwi wedi bwyta popeth. Dwi wedi bwyta popeth. Dwi wedi bwyta popeth.
There is enough plastic in the sea. Mae yna ddigon o blastig yn y môr. Mae yna ddigon o blastig yn y môr. Mae yna ddigon o blastig yn y môr. Does your mother know them? Ydy dy fam di yn ei nabod nhw? Ydy dy fam di yn ei nabod nhw? Ydy dy fam di yn ei nabod nhw? Do your children have a pet? Oes gyda blant yn ei fel anwas? Oes gyda blant yn ei fel anwas? Oes gyda blant yn ei fel anwas? Have you made coffee? Yes. Wyt ti 'di neud coffi? Do. Wyt ti 'di neud coffi? Do. Wyt ti 'di neud coffi? Do. The lift isn't working, or the lift doesn't work. Dydy'r lift ddim yn gweithio. Dydy'r lift ddim yn gweithio. Dydy'r lift ddim yn gweithio. I must buy a new car. Why? Rhaid i mi brynu car newydd. Pam? Rhaid i mi brynu car newydd. Pam? Rhaid i mi brynu car newydd. Pam? The pub went on fire. Aeth y dafarn ar dan. Aeth y dafarn ar dan. Aeth y dafarn ar dan. Stay where you are. Arhoswch lle dach chi. Arhoswch lle dach chi. Arhoswch lle dach chi. Did you have a shower? Ges di gawod? Ges di gawod? Ges di gawod? Was it Marx's car? Car Marx oedd o. Car Marx oedd o. Car Marx oedd o.
Where is the nearest hospital? Lle mae'r ysbyty agosa? Lle mae'r ysbyty agosa? Lle mae'r ysbyty agosa? Will you switch off the computer? Nid i ddiffodd y cyfrifiadur. Nid i ddiffodd y cyfrifiadur. Nid i ddiffodd y cyfrifiadur. We would have phoned. Fysen ni wedi ffonio. Fysen ni wedi ffonio. Fysen ni wedi ffonio. Go home before it rains. Cer adra cyn iddi fwrw. Cer adra cyn iddi fwrw. Cer adra cyn iddi fwrw. My brother won the game. Nath ymrawd i ennill y gêm. Nath ymrawd i ennill y gêm. Nath ymrawd i ennill y gêm. Mr. Kaplan is shorter than Mr. Thornhill. Mae Mr Kaplan yn fyrach na Mr Thornhill. Mae Mr Kaplan yn fyrach na Mr Thornhill. Mae Mr Kaplan yn fyrach na Mr Thornhill. Is Neil young? No, he isn't as young as that. Ydy Neil yn ifanc? Nac di, dio ddim mor ifanc a hynny. Ydy Neil yn ifanc? Nac di, dio ddim mor ifanc a hynny. Ydy Neil yn ifanc? Nac di, dio ddim mor ifanc a hynny. What would you do if the world came to an end tomorrow? Be fysa ti'n neud tase'r byd yn dod i ben y fore? Be fysa ti'n neud tase'r byd yn dod i ben y fore? Be fysa ti'n neud tase'r byd yn dod i ben y fore? Remind me who you are. Atgoffa fi pwy wyt ti. Atgoffa fi pwy wyt ti. Atgoffa fi pwy wyt ti. I hope that it will be fine tomorrow. Speaking about the weather. Gobeithio bydd hi'n braf fore.
Gobeithio bydd hi'n braf fory. Gobeithio bydd hi'n braf fory. I phoned myself yesterday but there was no one there. Nes I ffonio'n hun ddoe, ond yna neb yna. Nes I ffonio'n hun ddoe, ond yna neb yna. Nes I ffonio'n hun ddoe, ond yna neb yna. Is there someone in the audience that doesn't speak Welsh? Oes na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? The more I listen, the less I understand. Mwyaf dwi'n gwrando, lleia dwi'n deall. Mwyaf dwi'n gwrando, lleia dwi'n deall. Mwyaf dwi'n gwrando, lleia dwi'n deall. I better not. Well I fi beidio. Well I fi beidio. Well I fi beidio. Who is the funniest woman that you know? Pwy 'di'r ddynes fwy doniol dwyt ti'n nabod? Pwy 'di'r ddynes fwy doniol dwyt ti'n nabod? Pwy 'di'r ddynes fwy doniol dwyt ti'n nabod? How about approving the use of nuclear missiles to tackle the problem of unruly dogs in the area? Beth am gymeradwyo'r defnydd o daflau greu niwclear i fynd i'r afel o phroblem cŵn a freoles yn yr ardal? Beth am gymeradwyo'r defnydd o daflau greu niwclear i fynd i'r afel o phroblem cŵn a freoles yn yr ardal? Beth am gymeradwyo'r defnydd o daflau greu niwclear i fynd i'r afel o phroblem cŵn a freoles yn yr ardal? As well as being a prominent politician, he was also an incomparable poet. Yn ogystal â bod yn wleidydd amlwg, roedd o hefyd yn fardd heb ei ail. Yn ogystal â bod yn wleidydd amlwg, roedd o hefyd yn fardd heb ei ail. Yn ogystal â bod yn wleidydd amlwg, roedd o hefyd yn fardd heb ei ail. It has come to light that the individual that was awarded last year is suspected of fraud. Mae wedi dod i'r amlwg bod yr unigolyn gaeth ei wobrwyo llynedd yn cael ei amau o dwyll. Mae wedi dod i'r amlwg bod yr unigolyn gaeth ei wobrwyo llynedd yn cael ei amau o dwyll.
Mae wedi dod i'r amlwg bod yr unigolyn gaeth ei wobrwyo llynedd yn cael ei amau o dwyll. The actress has announced that she won't take part in the conference that her husband intends to hold. Mae'r actores wedi cyhoeddi na fydd hi'n cymryd rhan yn y gynhadledd mae ei gŵr yn bwriadu chynnal. Mae'r actores wedi cyhoeddi na fydd hi'n cymryd rhan yn y gynhadledd mae ei gŵr yn bwriadu chynnal. Mae'r actores wedi cyhoeddi na fydd hi'n cymryd rhan yn y gynhadledd mae ei gŵr yn bwriadu chynnal. The builder was aware of the dangers that led to the fire that killed Mrs. Robinson's cattle. Roedd yr adeiladwr yn ymwybodol o'r peryglau yn arweiniodd at y tân laddodd wartheg Mrs. Robinson. Roedd yr adeiladwr yn ymwybodol o'r peryglau yn arweiniodd at y tân laddodd wartheg Mrs. Robinson. Roedd yr adeiladwr yn ymwybodol o'r peryglau yn arweiniodd at y tân laddodd wartheg Mrs. Robinson.